Ena bann gro kab ki pas anba lamer pou konekte lemond ar internet. Sa map la montre twa inpe partou kot zot pase dan lemond. Bann kab la zot bann fib optik ki antoure ar enn ta proteksion pou ki lamer pa andomaz zot. Se gras a sa bann kab la mem ki aster nou kapav fer bann video call ant diferan pei. Kifer bann lisien tir zot lalang kan zot gagn so? Se parski zot pa kapav transpire kouma nou. Sel plas zot kapav transpire se anba zot lapat, me sa pa ase, akoz samem zot tir zot lalang. Kouma bann siklonn gagn zot nom? Anfet, the World Meteorological Organization inn deside pou donn bann siklonn bann nom koumsa pa gagn konfizion si gagn de anmemtan. Dan Losean Indien, bann siklonn gagn zot nom dan lord alfabetik. Savedir premie siklonn dan sa sezon la, so nom pou koumans par A, e deziem siklonn, so nom pou koumans par B. The Tropical Cyclone Committee fini desid tou bann nom ki bann siklonn pou gagne ziska 2023. Bann nom la sorti depi bann diferan pei. Ala Batsirai la, li sorti depi Zimbabwe, ek Moris inn nom 10em siklonn ki pou vinn dan sa sezon la, Jasmine. Kouma bann siklonn forme? Kan lamer so tanperatir plis ki 26 degre, li sof bann ler la ar li, lerla ler la monte. Sa fer ki presion bese, lerla bann lezot ler bizin vinn ranplas li. Sa ler ki vini la koumans tourne akoz rotasion later par enn lefe ki apel the Coriolis effect. Sa ler ki vini la, li osi li sofe, li monte, lerla ankor plis ler vini fer li tourn ankor pli vit. Anmemtan, sa ler ki lao la, li refrwadi, tou bann lavaper ladan vinn bann gout, sa form bann niaz, lerla li redesann. Parey kouma dan enn lavabo, kan ena boukou fluid pe tourne, pou ena enn ti ron omilie ki bien kalm. Kouma nou'nn trouve, lenerzi enn siklonn vinn depi tanperatir lamer. Donk, si siklonn la al dan delo ki pli fre, swa li al lor later, li pou afebli. Ki plas pli profon dan losean? Li apel the Challenger Deep e li trouv dan enn transe ki apel the Mariana Trench. Li apepre 11 kilomet an profonder. Savedir li telman fon ki si to ti met montagn Everest alanver, to ti touzour pou bizin plonz ankor 2 kilomet pou to ariv anba net. Li'nn forme kan de plak tektonik inn rant enn anba so kamarad. Ki diferans ena ant 1 milion ek 1 miliar? Kan nou koz bann gro sif koumsa, boukou dimoun gagn difikilte vizializ li. Si to pran 1 milion segonn, li pou fer twa apepre 11 zour. Si to pran 1 miliar segonn, li pou pran twa 32 lane, 32 years. Enn lot lexanp se kas. Get 1 milion an biye 100 la, e get 1 miliar. Ki trou ki pli fon dan lemond? Li apel the Kola Super Deep Borehole, li 23 santimet an diamet ek 12 kilomet an profonder. Bann Ris ti fouy li pou zot aprann plis lor konpozision later, me zot inn bizin arete parski tanperatir dan trou la ti vinn tro ot. Pou donn twa enn lide de ki fonder sa trou la ete, rapel ki distans ant Liniversite Moris ek Caudan, se apepre 11 kilomet. Me si to get atraver later, later telman gran ki trou la pa pou mem travers sa tipti lalinn nwar la. Ki pli gro bom ki bann imin inn eklate? Li apel the Tsar Bomba e li apepre 4000 fwa pli pwisan ki bom atomik ki Lamerik ti servi lor Zapon dan Deziem Ger Mondial. Pou to konpran so groser inpe pli bien, get montagn Everest an konparezon ar li. Linion Sovietik ti devlop li pandan the Cold War, oubien lager frwad, ki ti ena ant zot ek Lamerik apre Deziem Ger Mondial. Ti ena enn sans lor de ki sa bann dimoun ki ti pe pilot sa avion ki'nn zet sa bom la ti kapav mor ar bom la mem. Kifer bann pei ki ena bann bom atomik pa anvi servi zot? Se akoz enn zafer ki apel the Mutually Assured Destruction. Se enn garanti ki si de pei ki ena bann bom nikleer lager, toulede pei pou konpletman detrir, donk zot anvi evit sa. Zot pa servi zot bann bom atomik, parski sinon lot pei la pou atak zot ar bann bom atomik. Ki pli tipti zafer dan liniver? Boukou dimoun panse ki bann atom li bann pli tipti zafer dan liniver, me kouma nou kapav trouve, li forme ar bann proton ek bann nitron. Ek anfet, bann proton ek bann nitron, zot osi zot ena bann pli tipti zafer andan zot. Sa bann zafer ki form bann proton ek bann nitron la, apel zot bann quarks, e se sa ki pli tipti zafer dan liniver. Sa zanimo la telman interesan ki mo'nn bizin fer enn video lor li. Li apel the pistol shrimp ek li ferm so pins telman vit ki sa kree enn bal ki touy pwason ki li pe sey manze. Ki sa klas 1? Dapre the Mauritius Meteorological Service, klas 1 se kan probableman pou ena bann divan de 120 kilomet er ou plis dan 36 a 48 er tan. Klas 2 se kan pou ena bann divan de 120 kilomet er probableman dan 12 er tan. Klas 3 se 6 er tan e klas 4 se kan aster la ena bann divan de 120 kilomet er dan Moris. Ena enn sel dimoun ki'nn gagn pri Nobel dan de diferan size. Li enn madam ki ti apel Marie Curie ek li'nn gagn pri Nobel dan fizik ek shimi. Ki pli gro bato dan lemond? Li apel the Knock Nevis e li 458 met an longer. An konparezon, sa se longer enn terin foutbol. Li'nn gagn plizier nom atraver bann lane. Bato la enn oil tanker, savedir li sarye bann prodwi kouma petrol atraver lemond. Eski to ti kone ki si soley ti disparet aster la, nou ti pou kontign trouv li dan lesiel pandan 8 minit? Se parski lalimier pran 8 minit pou sorti depi lor soley pou ariv ziska later. Kan to get Lafrik lor enn map, to kapav panse ki li pa sa gran la. Apre tou, li apepre mem groser ki Greenland swa Kanada. Me anfet, Lafrik extra gran. To kapav met Lamerik, Lenn, Lasinn ek enn ta sa bann pei Lerop la dan mem area e li pou touzour pli tipti ki Lafrik. Sel rezon li paret tipti lor enn map, se parski kan to sey projet enn zafer ron lor enn map plat, to oblize deform bann shape la. E dan map ki pli souvan itilize, ki apel the Mercator's projection, bann plas ki pre ar ekwater konprese e bann plas ki pre ar bann pol, zot vinn pli gran. Eski to ti kone ki pli gran zanimo dan lemond se enn balenn ble? Li pli gran ki ninport ki dinozor ki'nn existe dan lepase. Kifer Pluto pa enn planet? Anfet, an 2006, the International Astronomical Union inn zwenn pou definir sa mo planet la. Avan sa, pa ti ena enn definision formel dan sians pou sa. Apre sa konvansion la, pou ki enn zafer kont kouma enn planet, ena trwa kondision. Enn, li bizin pe orbit enn zetwal. De, li bizin ena ase gravite pou ki li vinn enn sfer. Ek trwa, so gravite bizin ase for kot li tir tou bann lezot obze avek enn size similer ar li dan so orbit otour soley. Be Pluto pa meet sa trwaziem kondision la. Si bann siantis ti kont Pluto kouma enn planet, ti pou ena omwin kat lot obze ki ti pou osi vinn bann planet. Eski to ti kone ki scuba vedir Self-Contained Underwater Breathing Apparatus? Aster to kone. Ena enn bom ki'nn touy apepre 70 000 dimoun kouma li'nn eklate. Se bom atomik ki Lamerik inn zet lor Hiroshima dan Zapon dan Deziem Ger Mondial. Zot ti apel li Little Boy ek dapre bann estimasion, ziska 140 000 dimoun inn mor avek bann lefe de sa bom la. Sa enn bom la, se deziem bom ki Lamerik inn zet lor Zapon, dan Nagasaki, pandan Deziem Ger Mondial. Li apel Fat Man e li'nn touy ant 40 000 ek 70 000 dimoun avek so bann lefe. Pou gagn perspektiv lor sa bann nimero la, rapel ki lapopilasion de Beau Bassin Rose Hill, li apepre 100 000 dimoun, e lapopilasion de Curepipe, li apepre 78 000 dimoun. Kifer bann ziraf zot likou otan long? Se enn bon lexanp de evolision par seleksion natirel. Kan enn ziraf so likou pli long, li ena akse a pli boukou manze parski li kapav manz bann fey lor bann brans ki pli ot. Donk, li ena enn pli gran sans pou sirviv ek reprodwir. Pandan de milion dane, bann ziraf ki zot likou ti pli long inn sirviv ek reprodwir plis. Donk, normal, avek letan, bann likou de bann ziraf inn vinn pli long. Avek enn proses ki konpletman natirel, bann ziraf inn evolie enn long likou.